In the remote village of Eldermore, nestled between dense forests and foggy hills, there was a long-standing mystery that no one dared to solve. दूर दराज के गांव एल्डरमोर में, जो घने जंगलात और धुंधले पहाड़ों के दरमियान वाक़ था, एक पुराना राज था जिसे कोई हल करने की हिम्मत ना करता. Elena, a curious and determined young woman, had always been fascinated by the stories her grandmother told her. Elena, एक तजस्सुस भरी और पुरज़म नौजवान लड़की, हमेशा अपनी दादी की सुनाई हुई कहानियों से मशहूर रहती थी. Unlike others who dismissed the tales as folklore, Elena believed that the secret of Eldermore Hollow was real. दूसरों के बरक्स, जो इन कहानियों को दिमालाई समझकर नज़रअंदाज करते, एलिना यकीन रखती थी कि एल्डरमोर हॉलो का राज सच था. Armed with her journal, a map passed down through generations, and a lantern that once belonged to her grandfather, she set out on a foggy morning to uncover the truth. अपनी डायरी, नस्लों से मुंतकिल होने वाला नक्शा और अपने दादा की पुरानी लालटीन के साथ, वो एक धन भरी सुबह सच्चाई को दरियाफ्त करने निकली. As she ventured into the forest, the canopy thickened and the air grew colder. जब वो जंगल में दाखिल हुई, दरख्तों की छत मजीद घनी हो गई और हवा ठंडी होती गई. Elena felt a strange sensation, as if invisible eyes were watching her every move. Elena को एक अजीब सा एहसास हुआ, जैसे कोई इन देखे आंखें उसकी हर हरकत को देख रही हों. Suddenly, she stumbled upon an ancient oak tree with strange runes carved into its bark. अचानक, वो एक कदीम बलूत के दरख्त पर पहुंची, जिसकी छाल पर अजीब नकूश कंदा थे. Using her journal, she deciphered the markings. They were clues leading her toward the cavern. अपनी डायरी की मदद से उसने इन निशानात को समझा. वो अशारे थे जो उसे गार की तरफ ले जा रहे थे. The path was treacherous, filled with slippery stones and twisted roots. रास्ता खतरनाक था, फिसलने वाले पत्थरों और बल खाती जड़ों से भरा हुआ. Elena's heart raced when she heard a faint echo, but she pressed on. Elena का दिल तेज धड़कने लगा जब उसने एक हल्की सी बाज़गश्त सुनी, मगर उसने हिम्मत ना हारी. Finally, she found the cavern's entrance hidden beneath a curtain of ivy. आखिरकार उसे गार का दाखिली रास्ता मिला जो बेलों के पर्दे के नीचे छुपा हुआ था. Inside, the walls glimmered with crystals, illuminating a dusty pedestal at the center. अंदर दीवारें क्रिस्टल से जगमगा रही थीं, जो दरमियान में एक गर्द आलूद चबूतरे को रोशन कर रही थीं. On the pedestal rested a small, ornate box sealed with an intricate lock. चबूतरे पर एक छोटा नफीस डब्बा रखा था, जिस पर पेचीदा ताला लगा हुआ था. Elena took out a delicate key she had found in her grandmother's attic, and with trembling hands she unlocked it. Elena ने वो नाजुक चाबी निकाली जो उसे अपनी दादी के इटारी में मिली थी, और कांपते हाथों से ताला खोला. Inside lay a glowing gemstone that pulsed with an otherworldly light. अंदर एक चमकता हुआ कीमती पत्थर था जो किसी गैर अर्जी रोशनी से धड़क रहा था. As she held it, Elena felt a surge of warmth and wisdom flow through her. जब उसने उसे हाथ में लिया, तो एलिना ने अपने अंदर एक गर्मी और दानाई का बहाव महसूस किया. But her discovery was not without danger. मगर उसकी दरियाफ्त खतरे से खाली न थी. Suddenly, a shadowy figure appeared, warning her that the power of the gemstone came with great responsibility. It could either save Eldermore or doom it to eternal darkness. अचानक एक सायादार शख्सियत जाहिर हुई, जिसने उसे खबरदार किया कि इस पत्थर की ताकत के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी जुड़ी है. ये या तो एल्डरमोर को बचा सकता है या उसे हमेशा की तारीकी में धकेल सकता है. Elena knew she had to make a choice: to hide the secret forever or to use the gem's power to protect her village. Elena जानती थी कि उसे एक फैसला करना है, या तो इस राज को हमेशा के लिए छुपा दे या इस पत्थर की ताकत से अपने गांव की हिफाजत करे. अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में. देखें आप कितना समझते हैं. मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. In the remote village of Eldermore,
Nestled between dense forests and foggy hills, there was a long-standing mystery that no one dared to solve. Elena, a curious and determined young woman, had always been fascinated by the stories her grandmother told her. Unlike others who dismissed the tales as folklore, Elena believed that the secret of Eldermore Hollow was real. Armed with her journal, a map passed down through generations, and a lantern that once belonged to her grandfather, she set out on a foggy morning to uncover the truth. As she ventured into the forest, the canopy thickened and the air grew colder. Elena felt a strange sensation, as if invisible eyes were watching her every move. Suddenly, she stumbled upon an ancient oak tree with strange runes carved into its bark. Using her journal, she deciphered the markings. They were clues leading her toward the cavern. The path was treacherous, filled with slippery stones and twisted roots. Elena's heart raced when she heard a faint echo, but she pressed on. Finally, she found the cavern's entrance hidden beneath a curtain of ivy. Inside, the walls glimmered with crystals, illuminating a dusty pedestal at the center. On the pedestal rested a small, ornate box sealed with an intricate lock. Elena took out a delicate key she had found in her grandmother's attic, and with trembling hands, she unlocked it. Inside lay a glowing gemstone that pulsed with an otherworldly light. As she held it, Elena felt a surge of warmth and wisdom flow through her. But her discovery was not without danger. Suddenly, a shadowy figure appeared, warning her that the power of the gemstone came with great responsibility. It could either save Eldermore or doom it to eternal darkness. Elena knew she had to make a choice, to hide the secret forever or to use the gem's power to protect her village. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारी साथी बने रहने का बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।